Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уе зӕр хорз абонны программӕйы. Афӕдзы ӕппӕт афонты тематикон Алания паркы ӕмӕ курортон комплекс Мамысон арӕзтадыл ныхас кодтой хицауады хӕдзары. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ис ныридӕгӕн? Сӕрдӕй зымӕгӕй ӕнӕдонӕй Алагиры цӕрджыты риссагдӕр фарста аиуварс кӕныныл архайынц хицауады уӕнгтӕ. Цавӕр ныфсытӕ сын бавӕрдтой, уый базыдтам. Фестиваль «Молодость Осетии» та радон хатт иртасы курдиатджын сывӕллӕтты ацы бонты республикӕйы цӕуы аивады бӕрӕгбон. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Гуыриаты Владимиримӕ. Кусгӕ ӕмбырды рӕстӕг ӕрдзырдтой егъау инвестицион проекты арӕзтадыл. Зӕгъӕм, Алания паркӕн йӕ фыццаг уазджытӕ сӕхи хъуамӕ цӕттӕ кӕной 2012-ӕм, 2023 азты зымӕгмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы фӕзындзӕн фысымуат, лӕггӕдтӕгӕнӕн центр, ахуырадон къӕдзӕхтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг хиирхӕфсӕнтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Кавказы федералон зылды афӕдзы ӕппӕт афонты тематикон Алания паркы фыццаг къӕпхӕны арӕзтад фӕуыдзысты 2012 азы кӕронмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ хуыз хъуамӕ скала Цӕгӕрсӕрхохы цӕгат фарс дӕр. Цы дзы сараздзысты, уый ныридӕгӕн бӕрӕг у. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ майы арвитдзысты паддзахадон сӕйраг экспертизӕмӕ. Уый фӕстӕ дзы фӕзындзӕн бӕлццӕттӕ ласӕн ауындзгӕ фӕндаг дӕр. Гуыриаты Владимир куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Алания паркӕн йӕ фыццаг уазджытӕ сӕхи хъуамӕ цӕттӕ кӕной 2012-ӕм, 2023 азты зымӕгмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы фӕзындзӕн фысымуат, лӕггадгӕнӕн центр, спортивон инвентарь хаццоны райсӕн кӕм уыдзӕн, ахӕм бынат, ахуырадон къӕдзӕхтӕ, хӕдтулгӕтӕн лӕууӕн бынӕттӕ ӕмӕ ма ӕндӕр хиирхӕфсӕнтӕ дӕр. По Алания парку хочу поблагодарить руководство города. Вот работа проводится и по подключениям техприсоединения, определение точек подключения технических условий. Просто очень и очень конструктивно, все вовремя, в сроки. Я не встречаю никаких препятствий, бюрократии какой-то чиновничьей. Этого нет. Битарты Вячеслав ма Гуыриаты Владимиримӕ ныхас кодтой туристон комплекс Мамысоны алфамбылай цы объекттӕ амайдзысты, ууыл дӕр. Гуыриайы фырт ацы хъуыддаджы у егъау инвестор. Фембӕлды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, проекты кӕронмӕ ӕххӕстдзинадӕн ахсджиаг у бӕрнон кусджыты ахадгӕ ӕмгуыст. Ныридӕгӕн уал кӕрӕдзийы ӕмбарынц. 2024 азы цыппӕрӕм кварталмӕ хъӕуы саразын 784 ӕхсӕвиуатгӕнӕн бынаты. Фӕлӕ инвесторы ныхӕстӕм гӕсгӕ ауынгӕ фыццаг фӕндаг сараздзысты 2023 азы цыппӕрӕм кварталмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ курорты хъуамӕ уа 200 ӕхсӕвиуатгӕнӕн бынаты. Уый та уый нысан у, ӕмӕ проект ӕмгъуыдӕй раздӕр скусдзӕн. Абон ма уал бӕлвырд сты фысымуӕтты миниуджытӕ, сӕ аразыны бынӕттӕ. Проектыл кусджытӕ хынцынц куыд национ ууӕлтӕ, афтӕ дунейы тӕккӕ раззагдӕр домӕнтӕ дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав хъуыддаджы уавӕрӕй баззад разыйӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Гуыриаты Владимирӕн. Цӕгат Ирыстоны егъау ӕмӕ ахсджиаг проектыл лӕмбынӕг ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй архайы, уый тыххӕй. Вы живете далеко от республики, но оказываете республике неоценимую помощь. Это и реставрация объектов культурного наследия, это реставрация музея имени Туганова, это и другие социальные проекты, которые вы реализуете в республике. Хочу отдельно вас поблагодарить за ту помощь, которую вы в течение прошлого года оказывали республике, когда мы все боролись и продолжаем бороться с ковидом. И тогда вы в стороне не остались. В общем, много можно говорить и благодарить вас, но не могу не сказать и про футбольную команду. И только Благодаря тому, что вы взяли шефство над командой, не просто шефство над командой, а взяли финансирование на себя команды нашей. Команда опять заиграла. Мы вспомнили футбольные традиции нашей республики. Я думаю, что и дальше команда благодаря вам в совместной работе с республикой будет развиваться. Гуыриаты Владимир фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстонмӕ инвестортӕ се ргом фылдӕр здахын кӕй райдыдтой. Уый та хорзырдӕм фӕзындзӕн амалхъомады къабазыл. Спасибо вам, потому что без той инвестиционной привлекательности и той инвестиционной политики, которую вы проводите в республике, ни я, ни какой другой инвестор бы тоже не пошли. Это вы создали этот климат, создали эту атмосферу, создали доверие, возродили веру, и поэтому и инвесторы будут, и уверен, что не только я буду в Мамисоне, а и другие инвесторы придут, и я сам тоже, и вот по Алания парку. Это инвестиционный климат. И вам большое спасибо за то, что вы проводите огромную работу, и в том числе по созданию инфраструктуры под эти огромные проекты. Курорт Мамысон ӕмӕ Алания паркы объекты хъӕдӕй конд цы дзаумӕттӕ уыдзӕн, уыдон уадздзысты куыстуат Ирстоуны. Уӕвгӕ та ӕппӕт хӕсты фыццаг къӕпхӕныл кусгӕйӕ фӕллой кӕныныл бафтауӕн уыдзӕн 1000 адӕймаджы. Уыцы нымӕц фӕстӕдӕр уыдзӕн 2 хатты фылдӕр. Мы эти материалы будем производить здесь, в Осетии. Это и переработка камня, это и мебель, вся мебель и под Мамисон, и под Алания парк, во всех отелях, гостиницах, во всех ресторанах, столовых, кафетериях, в конгресс-холлах, в концертных залах будет изготавливаться здесь, на территории республики. Предприятие «Мирстоун», которое уже создает эту базу и ведется монтаж. Ныхас ма кодтой Куырттаты комы Куыртта ӕмӕ Тӕгайы рагон мӕсгуытӕ бахъахъхъӕныныл дӕр. Цӕмӕй сӕ фыццаг хуыз ма фесӕфа, уый тыххӕй кусын райдыдтой. Мы создаем ее естественный тот вид, в котором она была, внутри, как она устроена. Все межэтажные эти перекрытия, лестницы будут воссозданы в первозданном виде. И вокруг нее мы создаем вот такие тропы. Проектмӕ гӕсгӕ ма бакусдзысты мӕсгуыты раз цы инфраструктурӕ ис, уый райрӕзтыл дӕр. Фӕнд дзы кӕнынц фӕлгӕсӕн бынат саразын, стӕй дзы уыдзӕн армукъа. Сӕ продукци дзы уӕй кӕндзысты бынӕттон фӕллойгӕнджытӕ. Уазиты Залина, Пелиты Сабина, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕртты. Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын уый у республикӕйы хицауады профилон къамисы куысты сӕйраг нысан. Къамисы ӕмбырды ӕрныхас кодтой фароны статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтыл ӕмӕ фыдбылызты аххосӕгты тыххӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. 75 фӕндаггон фыдбылызы, фӕмард дзы 102 адӕймаджы, 1047-ӕй та фесты цӕфтӕ. Ахӕмтӕ сты 2009 азы статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕндаггон фыдбылызтӕ бирӕ аххосӕгты тыххӕй ӕрцӕуынц, арӕхдӕр шофыртӕ тагъд кӕй фескъӕрынц, уый. Уӕдӕ фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ дӕр нӕ феххӕст кӕнынц. Фӕндӕгтыл ӕдасдзинадыл ныхас кодтой хицауады дзуапдӕттӕг къамисы. Амыдта йӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег. Беспокойность вызывает тот факт, что на дорогах республики в 2020 году погибло 100 человек. Более 1000 получили травмы различной степени. При этом количество дорожно-транспортных происшествий в 2020 году по сравнению с 2019 уменьшилось на 15%, с 852 до 718 дорожно-транспортных происшествий. А смертность увеличилась на 13%, с 87 до 100 человек. В связи с чем в текущем году нам необходимо принять дополнительные меры, направленные на сокращение смертности в наших дорогах. Бӕлвырддӕр фӕндӕгты уавӕры тыххӕй радзырдта Паддзахадон республикӕйы автоинспекцийы управленийы разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Моурауты Таймураз. Куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон бӕллӕхты номхыгъдмӕ арӕхдӕр бахауынц хӕдтулгӕтӕ кӕрӕдзийы ныццӕвыны цаутӕ. Шофыртӕ скъуырынц фистӕг цӕуджыты дӕр. Уыимӕ ма хӕдтулгӕтӕ асхъиуынц фӕндагӕй, кӕнӕ та фӕндаггон нысӕнттӕ сӕ разӕй ахӕссынц. Удалось снизить количество наездов на пешеходов минус 35%, количество ДТП из-за выезда на полосу встречного движения минус 21,1%. Число ДТП с участием детей минус 42,7%. Из-за несоблюдения очередности проезда перекрестков минус 14,4%. На 37,4% сократилось количество фактов, выявленных в местах совершения ДТП, недостатков транспортно-эксплуатационного состояния улично-дорожной сети. Фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн стыр ӕххуыс сты видеокамерӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны ис сӕрмагонд цӕстдарды 79 комплексы. Федералон ӕмӕ регионалон фӕндӕгтыл ахуырадон кусӕндӕттӕм ӕввахс сӕвӕрдтой барӕй конд цӕлхдуртӕ. Бастдзинад ӕмӕ информацион технологиты регионалон управленийы разамонӕг Сӕлбиты Аланы хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕлдай ӕргом здахын хъӕуы адӕммӕ сӕ иварты тыххӕй информаци хӕццӕ кӕныны хӕсмӕ. Обеспечить полноценное техническое информирование граждан о вынесенных постановлениях и штрафах ГИБДД через портал государственных услуг. Фактически все активные участники дорожного движения республики уже на этом портале зарегистрированы. А я напомню, что авторизация через усиленную учетную запись придает этой информации юридическую значимость. Ныхас ма цыд ӕфсӕнвӕндӕгтыл цӕхгӕрмӕ ахизӕнтыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндӕгты компани фӕнд кӕны тагъдцӕуӕг поезд снысан кӕнын Дзӕуджыхъӕуӕй Туапсемӕ. Ног балцвӕд кусын райдайдзӕн майы. Фӕлӕ уал уый агъоммӕ хъӕуы профилактикон куыст бакӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕфсӕнвӕндӕгтыл цӕхгӕрмӕ ахизӕнты уавӕр зӕрдӕхсаинаг у. Уӕлдайдӕр фыдбылызтӕ арӕхдӕр кӕм ӕрцӕуы, уыцы бынӕттӕм. Владикавказ, город, 22 километр Олега Кошевого. 15 километр – это поселок Заводской, улица Строителей. И 2 километр Беслан. Дорожно-транспортные происшествия, которые произошли, говорят о том, что почему-то стали нарушать те водители, которые неоднократно в течение дня пересекают железнодорожные переезды по своему маршруту, который у них сложился от дома к работе и так далее. Считаю необходимым рассмотреть возможность инициировать в Госдуме Федерального собрания вопрос об ужесточении мер ответственности за нарушение правил проезда через железнодорожные переезды. Национ проекттӕм дӕр ӕргом аздӕхтой ӕмбырды. Сӕ руаджы зынгӕ фӕхуыздӕр фӕндӕгты уавӕр. Сцалцӕг кодтой 53 объекты, снывыл кодтой фӕндӕгты 96 километры. Сӕвӕрдтой 950 фӕндаггон нысаны. Зилынц фистӕгӕй цӕуджыты фӕндӕгтӕм, ивынц рухсдӕттӕн системӕтӕ, цалцӕг кӕнынц хидтӕ. Кӕд ӕмӕ фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинад хуыздӕрырдӕм ивы, уӕддӕр паддзахадон автоинспекцийы специалисттӕ сидынц адӕммӕ, къӕрцхъусдӕр уӕвынмӕ ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нуазыны дон та ногӕй Алагиры районы цӕрджыты иувӕрсты рауад, нал та сӕм кӕлы. Хъуыддаг афтӕ риссаг рауад, ӕмӕ бынатмӕ абон сӕрмагондӕй абалц кодтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ. Адӕм доны фарстайы тыххӕй арвмӕ асинтӕ амайынц, нал сын фаг кӕны нӕ сӕрдыгон, нӕ зымӕгон. Кӕмӕ ракӕлы, уыдон та йӕм суанг фӕстаг тасы онг ӕвӕрӕнтӕ фӕкӕнынц, цӕмӕй ӕмбырд кӕной. Кӕдмӕ ма хъизӕмар кӕндзысты Алагиры районы цӕрджытӕ ӕмӕ сӕм кӕд ракӕлдзӕн уыцы сыгъзӕрин дон, нӕ дарддӕр ӕрмӕгмӕ бакӕсынмӕ хонӕм. Колхидты бинонты бон райдайы дон уӕларты сӕвӕрынӕй. Ӕрвылбонӕй хъуамӕ сфаг кӕной ӕртӕ сывӕллоныл. Кӕй скъоламӕ, кӕй рӕвдауӕндонмӕ сцӕттӕ кӕнын фӕхъӕуы. Бӕргӕ цин кӕниккой бинонтӕ, тӕвд дон сӕм кърантӕй куы згъорид. Афтӕмӕй та сӕм тӕвд нӕ, фӕлӕ уазал дӕр тыххӕй ракӕлы. Хъӕуы уӕллаг хайы цӕрджытӕ та дон уӕвгӕ дӕр нал уынынц. Дон нӕй. Полгода дӕр нӕ вӕййы, дӕр нӕй. Дӕр нӕй, мӕнӕ дӕр уыдзӕн. Дыууӕ къуыри вообще дӕр нӕ уыди. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй иу мӕйы размӕ Суадагмӕ доны бардуаг йӕ хорз цӕстӕй ракаст. Кӕдӕй-уӕдӕй сӕм ракалд. Ауагътой уӕлӕмхасӕн дондзӕуӕн хӕтӕл Брытъиаты уынгӕй Кировы номыл уынгмӕ, баивтой донцъирӕн дӕр. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ цин бирӕ нӕ ахаста. Дон та ногӕй ӕрбасатар. Зымӕгон ӕрдзон донгуырӕнӕн дӕр йӕ дадзинтӕ байсысынц, ӕмӕ уӕд адӕм кӕсаг сурмӕ раппарӕгау бавӕййынц. Вот открываем, открываем, нет. Ӕмӕ ма канд Суадаг куы уаид, доны тыххӕй сӕ хъӕрзын райхъуыст Алагиры цӕгат-ныгуылӕн хайы цӕрджытӕн дӕр. Амӕлттӕ кӕнынц уыдон дӕр, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй. Доны хабар тынг ӕвзӕр у. Арӕх нӕм нӕ вӕййы, куы уа, уӕддӕр дзы нӕ вӕййы, не ссудздзӕни, колонкӕ не ссудздзӕни, мӕ дзы давлени куы нӕ уа, колонкӕ дӕр не ссудздзӕни. И, зӕгъӕм, батарейтӕ дӕр бакы цӕмӕй дон ныккӕнай ӕмӕ ма басудзой батарейтӕ, уый тыххӕй хъуамӕ ӕз ӕлхӕнгӕ дон ныккӕнон, уым кӕмӕдӕр фӕдзурон ӕмӕ мын скӕна. Дзы давлени куы уаид, уӕд ӕй байгом кӕ, грантмӕ иу йӕхӕдӕг айдзаг и. Цалынмӕ ӕвӕстиат мадзӕлттӕ сӕ тыхы бацӕуой, уӕдмӕ уал бӕрнон адӕм бавнӕлдтой дон ӕрбаласыны тыххӕй адӕмы курдиӕттӕ хӕст кӕнынмӕ. Бадзурӕн ис, районы цы телефоны номыр рауӕлдай кодтой, уымӕ: 3 30 2. Уынут ӕй уӕ экрантыл. Байхъусдзысты уӕм дзы, сӕрмагондӕй цы штаб сарӕзтой, уый уӕнгтӕ. Оформляют заявки. Нам еще дают один водовоз с Владикавказа. Буду сегодня просить у мэрии города. И по заявкам будет осуществлять подвоз воды. Курдиӕттӕ бирӕ сты, ӕмӕ куыннӕ ма. Дон нырыккон цардӕн йӕ базыртӕ зилы куыройы фыдтау. Уымӕ гӕсгӕ районы администраци ӕнӕрхъуыдыйӕ иу курдиат дӕр нӕ уадзы. Ног уынаффӕ рахаста абон штаб, цӕмӕй махмӕ адӕм телефонӕй куы рбадзурой ӕмӕ дон кӕй хъӕуы, уыдон ахӕм, значит, фарста куы рахӕссой, уӕд Водоканал ласдзӕни дон. Хауы уыцы фарста фыццаджыдӕр Суададжы цӕрджытӕм, скъолайы уӕлӕмӕ чи цӕры, уыдонмӕ, 10 ӕмӕ 22 хӕдзары. Стӕй хауы Алагирӕн йӕ хурныгуылӕн фарс. Ацы хай иннӕтӕй бӕрзонддӕр ран ис. Сӕрдӕй зымӕгӕй сӕм дон нӕ хӕццӕ кӕны. Тӕвд рӕстӕг алкӕй фаг нал вӕййы. Зымӕджы та донцъирӕнты йе мвӕзад ӕрхауы. Ӕмӕ та адӕм ӕнӕдонӕй. Дондзӕуӕн системӕ Алагиры у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Уыцы хӕсмӕ се ргом аздӕхтой республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауад. Минимизировать вот такие риски. Цӕмӕй адӕм мауал тыхсой, уый тыххӕй хъӕудзӕн цыппар уӕлӕмхасӕн донцъирӕн саразын. Хъуамӕ уый фӕстӕ дон фӕфылдӕр уа системӕйы. Ӕвзӕрдӕр уавӕры кӕм у, уыдоныл бакусдзыстӕм Алагиры. Куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй адӕмы донӕй сифтонг кӕнынӕн хъӕуы уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ. Дондзӕуӕн системӕ у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг Алагир ӕмӕ районы хицӕн хъӕуты. Проектон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Уӕдӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр курдиат балӕвӕрдта Уӕрӕсейы президентмӕ. Хъуамӕ проектон фӕрӕзтӕ радих кӕной. Бахъӕудзӕн ын 900 милуан сомы. Ныртӕккӕ фарстайыл кусынц Уӕрӕсейы федералон хицауад, стӕй арӕзтады министрад. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проекты амынддзинӕдтӕ сӕххӕст кӕнынӕн федералон бюджетӕй ӕхца хъуамӕ радтой 2022-ӕм азы онг. Хуасдзауты Алина, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ковиды ныхмӕ прививкӕ скӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц рӕзы, уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй вакцинӕ у ӕнӕуӕззау фӕстиуджытӕй. Алы медицинон уагдоны дӕр ис прививкӕ кӕнӕн кабинет. Кусынц дзы дӕсны специалисттӕ. Бӕлвырддӕр базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Вакцинӕйы 13 262 дозӕйы ӕмӕ 10 000 адӕймаджы чысыл цухӕй ныридӕгӕн райстой вакцинӕйы фыццаг компонент. Уыдонӕй 30% сты, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу адӕймагыл дӕр вакцинӕ ӕвзӕрырдӕм нӕ фӕзынд. Фыццаг 2 боны прививкӕйӕ адӕймаг йӕхи лӕмӕгъ фенкъары, ӕрмӕст стӕмтӕ бамбарынц температурӕ ӕмӕ сӕры рыст. Алы адӕймагмӕ дӕр кӕсынц специалисттӕ. Созданы в каждой медицинской организации, где есть прививочная кампания развернута и кабинеты вакцинации, обученные, сертифицированные специалисты. В том числе есть при возникающей ситуации осложнения, обязаны сообщить об этом незамедлительно соответствующие органы и составить соответствующие акты. А для того, чтобы довести до изготовителя вакцины. Тогда принимается решение при дальнейшей, какие бывают причины все же, какая причина осложнения. Дзӕуджыхъӕуӕй хъауджыдӕр районты прививкӕ кӕнын тагъд нӕ кӕнынц. Ӕппӕт зӕрдӕхсаинагдӕр уавӕр у Мӕздӕджы районы. 1600 дозӕйы вакцинӕ райстой ӕрмӕст 700 адӕймаджы. Низкий процент, если в процентном отношении, при том, что количество людей, прикрепленных в Моздокском районе, проживающих, достаточно высокий, почти там по 90 тысяч. Поэтому на это нужно тоже обратить внимание руководителю медицинской организации и ежедневный ВКС, который мы проводим, в том числе с главой республики, о необходимости проведения вакцинации. Ӕдасдзинадӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ. Сӕрмагонд электрон дневник ӕвдисы, пациенттӕ сӕхи куыд ӕнкъарынц, уый. Медиктӕ та кӕсынц хосты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Та маркировка, которая введена в Российской Федерации, говорит и сделана для того, чтобы отслеживать любые медицинские изделия, которые поступают на территорию Российской Федерации. В частности, вакцина, которая сюда поступает, она оприходуется туда, куда она поступила, после этого идет ее маркировка, что позволяет проследить непосредственно саму ампулу или саму лекарственный препарат и конечный потребитель, пациент. Тем самым становится все прозрачно. чтобы не было каких-то других вариантов, да, и каких-то негативных или неправильных действий. Ковиды ныхмӕ прививкӕ скӕныны фадат ис районты цӕрджытӕн дӕр. Кӕй фӕнда, уыдоны та фӕхӕццӕ кӕндзысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады исӕнуатмӕ ӕрбадзурын ӕмӕ хи бӕрӕггӕнӕнтӕ ныууадзын. Дохтыртӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, тӕссаг низӕй хи бахъахъхъӕнӕн ис ӕрмӕст вакцинацийӕ ацӕугӕйӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дзадзойты Фатимӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2012 азы тӕрхондоны пъырыстыфтӕ алименттӕ ӕрдомдтой 30 милуан сомы бӕрц. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны сӕйраг пъырыстыф Къесаонты Игорь. Сӕрмагонд ӕмбырды профилон уагдоны куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ, афӕдзмӕ бакуыстой 400 мины ххӕстгӕнӕн сыфыл. Ӕдӕппӕтӕй пъырыстыфтӕ ӕрдомдтой 2 миллиард сомӕй фылдӕр. 2012 азы ма пъырыстыфтӕ ӕххуыс кодтой цӕрджытӕн, цӕмӕй электрон ногдзинӕдтӕй раст пайда кӕной. Ахуыр сӕ кодтой, куыд ис базонӕн хӕсджын дӕ ӕви нӕ, уыимӕ ма хӕс афойнадыл бафидыныл. Поэт, драматург, филологон наукӕты кандидат Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат ирон адӕмы сомыгӕнӕн абон Джыккайты Шамилыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 81 азы. Йӕ дзырды фарн Джыккайты Шамилӕн фӕбӕрӕг скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр уӕд райдыдта. Йӕ фыццаг уацмыстӕ йын ныммыхуыр кодтой ӕрыгон поэтты ӕмбырдгонды 1962 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Шамиль райдыдта йӕхи ӕмбырдгӕндтӕ уадзын. Уарзт ӕмӕ фыдӕх, ивгъуыд ӕмӕ фидӕн, кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ хистӕр кар, хӕлар ӕмӕ знаг, уыдон иртасын ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ аргъ кӕныныл Шамиль ахуыр кодта йӕ алы рӕнхъӕй дӕр. Уыдис ӕртӕ пьесӕйы автор. Йӕ руаджы иронау сдзырдтой Шекспиры «Король Лир», Софоклы «Царь Эдип», Эдмон Растаны «Сирано де Бержерак», стӕй Лермонтов, Бёрнс ӕмӕ Шиллеры уацмысты хъайтартӕ. 1970 азӕй куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, уыд ирон филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультеты декан. Фӕстӕдӕр та ӕрлӕууыд хицӕн ирон филологийы факультеты сӕргъы. Студенттӕн уыд ӕнӕфӕцудгӕ кады нысан, бирӕты дзы сӕвӕрдта раст ӕмӕ фӕрнджын фӕндӕгтыл. Абон дӕр ӕй йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ мысынц донызылд цӕстытимӕ. Джыккайты Шамиль цы стыр фӕд ныууагъта ирон литературӕйы, уымӕн та мыггагмӕ дӕр байсысӕн нӕй. Йӕ бирӕ хӕрзтӕ йын сӕ зӕрдыл дарынц, ӕгӕрон уарзтӕй йӕхӕдӕг кӕй уарзта, уыцы ирон дзыллӕтӕ. Ирыстоны ӕвзонг кӕстӕртӕ сӕ курдиат ӕвдисынц. Республикӕйы райдыдта фестиваль «Молодость Осетии». Ӕрвылазон мадзал сӕмбырд кодта 700 архайӕджы. Бацӕттӕ кодтой номыртӕ, жюрийы уӕнгтӕ сын аргъ кӕндзысты номинацимӕ гӕсгӕ вокал, хореографи ӕмӕ инструменттыл цӕгъдын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты дельфиаг хъӕзтыты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дала фӕндыр, уадындз, дыууадӕстӕнон фӕндыр, скрипкӕ, хъандзал фӕндыр ӕмӕ бирӕ ӕндӕр музыкалон инструменттӕ. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Ӕнӕхъӕн бон ардыгӕй хъуысынц музыкӕйы зӕлтӕ. Фестивалы архайынц аивӕдты колледжы ахуыргӕнинӕгтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ районты минӕвӕрттӕ. Архайджытӕ ацы фестивальмӕ рагӕй цӕттӕ кодтой сӕхи. Бирӕтӕ дзы фӕархайынц ӕрвылаз. Се хсӕн Рахизфарсы районы культурӕйы галуаны фӕндырдзӕгъдджыты къордтӕ. Сӕ курдиат фыццаг хатт не вдисынц. Мах фӕархайӕм куыд нӕхи республикӕйон конкурсты, афтӕ ӕппӕт дунейон ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы конкурсты. Фӕстаг хатт уыдыстӕм Мӕскуыйы, Сочийы ӕмӕ Железноводскы. Ӕмӕ рамбылдтам фыццаг бынат ӕмӕ гран-при. Цагътам ирон мелодиты попурри дыууӕ къордӕй Горянка ӕмӕ Хурзӕрин. Ӕрвылаз дӕр фестиваль дисы ӕфтауы адӕмы. Кӕддӕриддӕр ам вӕййы бирӕ архайджытӕ. Фарон дзы бацархайдта Кировы районӕй ансамбль «Фарн» дӕр. Бацахстой дыккаг бынат. Уымӕ гӕсгӕ сӕ аивадон разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныр сӕхи ноджы бӕстондӕрӕй бацӕттӕ кодтой. Фарон дӕр уыдыстӕм ацы ркасты, мӕ тынг тынг тыхджын коллективтӕ дзы вӕййы. Мӕ дыккаг бынат райстой ансамбль. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг хорз цӕуы, сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй бацӕттӕ кӕнынц, бынӕттӕ дӕр райсынц мӕ сын ӕхсызгон вӕййы, цин фӕкӕнынц. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы цыппар боны дӕргъы цӕуы фестиваль «Молодость Осетии». Арӕзт цӕуы ӕрвылаз. Мадзалы сӕйраг хӕс курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын, стӕй ма саразын фадӕттӕ сфӕлдыстады хи бафӕлварынӕн. Аргъ сын кӕнынц нӕ республикӕйы аивады кусджытӕ. Хуыздӕртӕ майрӕмбоны сӕмбӕлдзысты финалы. Майрӕмбоны уыдзӕн фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, тӕккӕ хуыздӕртӕ чи уыди, уыдон ма сӕ курдиат равдисдзысты фӕсивӕды галуаны. Фӕсивӕд архайынц алы номинациты. Ирон фӕндырӕй райдай, кафджытӕй фӕуы, уым ис фортепиано, скрипкӕ, флейта, кларнет ма афтӕ дарддӕр. Мадзал бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледж. У дельфиаг хъӕзтыты республикон къӕпхӕн. Гран-при чи рамбула, уыдон сӕхи равдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон дельфиаг хъӕзтыты. Алчидӕр йӕ зӕрдӕ дары хӕрзиуджытӕ райсынмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.